Waka waka baby, baby, corner baby, and I go tell my mama, and I go tell my papa, and I go tell am say, you be waka waka baby, you be chuku chuku baby, baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale, hey, pom pom, iporokoton. Ajari papa, ukuma baby, achukurege, pom pom, ashawo, awusha, awusha, ashawo, ashawo, awusha, pom pom, pom pom, and the baby sawa lele, sawa le, sawa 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 le, my baby, let me feel it, my baby, let me feel it, my baby. Pokemon wear the suya, aki alcohol. Me I want to chop money, I get am plenty. Looking for sexy. I want some pom. She con the pion. Waka waka baby, uru baby, corner baby. And I go tell my mama, and I go tell my papa. And I go tell am say, you be waka waka baby, you be chuku baby, baby sawale, sawa sawale, sawa sawale, pom pom, iporokoton, pom pom, iporokoton, pakolopa, pom pom. Ajari papa, ukuma baby, akukurege, pom pom, ashawo, awusha. Bon, nga komona ngai Dieu merci. Bon, kienge ndenge kaka papa lobi wana ya ba titre, mais komona nga normal déjà Dieu merci. Kienge za ba titre, mukonja chefilete, mukonji pena ya ndemba. Côté to uta. Bon, oyo eza salon na biso, salon de beste. Depuis mokile banda donc premier salon ya ba congolais na mboko ya chefi le pa to fandi yango yo quoi. Donc depuis banda mwana nanga mobali na ka okatsa esuki kaka awa et puis ye moko lingaka banoko na ye o basimba ye mutu na ye. Bon comme tokomi siko na temps oyo ke bandeko bakanisi ke ba fêter 10e anniversaire ya depuis salon e banda. Et là, on a souhaité bango kaka bon. Et ça déjà combo salon bon. On a continué à bandela comme all the best quoi. Et ça salon de best et puis on a souhaité bango all the best. Na 10 ans basali en tout cas musale zo la kisama et beau type makambo ebele donc tina roloba lobeyate mais o bayebi. Nzambe kaka sunga bango apambola bango ndenga zo pambola bango ba continuer ko ken liboso ne bazo kende.
na kokwa koloba yango wana merci. Hello, my name is Malcolm. I'm from Zimbabwe, but I live in Barnsley all the way. And I've been coming here for about 2 years now, since I had cornrows. And these boys have been family, really. And it's a great place to be. If you want a haircut, if you want to trim anything, anywhere in the country, come to the best in Sheffield. They know how to deal with your hair. Jésus de Nyon, ce mystère le Valo. Ça, c'est le capitaine qui amène la rumba congolaise au bon port. Papi Kake, vote Singa double XL, Chris Chabani Nonda. Ese mweto na kanga motema kajute kolono komisa ngai kizenge soki osimbi ngai nalengaka neti kurai mokongo na ikoma dembo yo ngai natemelaka libumu na ye soki nalalelengo bandoto pepe kajute kolo Paulo de Souza ya Blandine de Souza. Ese mweto na kanga motema pese ne ya pambe komisa ngai kizenge soki asimbi ngai nalengaka neti ninaye mokongo na ikoma dembo yo ngai natemelaka libumu na ye soki nalalelengo bandoto pepe kaju de kolo Shida Ibula, Lolotte Molisho. esengo etondakanga motema ntango na bandaka wasanti eposio ya plaisir. Michael, I live in Sheffield and I've been in Sheffield for a while now. So when we're talking about this shop actually, for me, this is the foundation of African barbers in Sheffield, right? Because I could remember when I came to Sheffield 2005, I went to the shop, right? And I wasn't very happy. So I was thinking to myself that, why can't I get a brother that can make me look good? And someone told me I should come to Wika, some friends from Congo, because I'm from Nigeria actually. So I came in, the reception was good, and since 2004-5 to now, I'm still one of their customers because their service is good. As you can see, this is part of their job. So that's what I can say about the shop at the moment. Few people are working here, they are good people. Papi is a good guy with his tiny voice, always shouting. Amisi is a good barber and a good dancer. He like dancing too much. Him. So they are good people actually. So that's what I can say about them. That's what I can say about them. Thank you very much. I just want to welcome everyone around here. So allow me to introduce myself. My name is T. So Thierry. They call me Bata, basically Manteca. So I'm honored today to be like a guest of honor. So basically, it's all got a privilege to talk in front of the mic and to tell everyone around here, you all welcome. We all brothers and friends around here. So there's no enemies or whatever it is. This is family. And Amisi and Papi, the best barbershop, been here for 10 years. That's why we're all here, gathering here for this moment. So I would like to say thank you to Amisi and Papi for inviting all of us here. So basically, we came here just to share a bit of whatever they go here, food and drink as a family. So I would like just to tell everyone around here, so to just behave yourself, yeah? Just as a grown-up. Yeah. So if you drink, you had enough. So just please go home. You know what I mean? As a grown-up, just like a grown-up, yeah. Let's behave like a grown-up. We father, yeah. We dads here, and we big brother, yeah. No one is small boy here. We all matured here. So we're family. Yeah, we family. Yeah, that's what I'm trying to say. We family, yeah. Just keep it in the down low. Let's drink. Let's not get police or fight or involved, yeah. Just drink as sensible. No trouble. Please don't. So enjoy yourself, and God bless. Thank you so much. Comment on a aimé Gamboli, mais babenga nga kwa Gamboli ko na wayom na kwa. Alors visite na yo zani ni pour aller voir. Na yende batno sobaye
pour le 10e anniversaire à Salon Oyo. Oui, Botami en 2004. Donc voilà, les 10 ans, et on moninga, na bateau nous sauté. Côté c'est pour ça bango, et va se les options à midi. Lobby comment ça va payer? Salon des best, les meilleurs. La français, les best. Ouais. Combien de fois vous avez dans le salon par semaine? Ngana na bana mibali donc na bana nanga tu yaka na salon. Bana mibali mère pas de okata suki kala. Dans salon biso to zane ti ba pilier ba to pesa ngoma yebika donc roi Gambol déjà. Est-ce que le fêter 10e anniversaire, est-ce que vous avez un feedback au niveau pour la salon et puis vous avez un mot pour la malade pour la salon? Là on veut feedback déjà basala musala bien, yango bazala the best, yango basali 10 ans et non karanga au moins la pe bikolo musuba ali. Donc Sheffield eza mboko yo et comme danger. Ezalaka melelo comme danger donc to beta ba record moko boyo bamboka musuku ba na ngote et surtout biso ba auto zawa. Donc voilà, partout tous les gars to tika en prince et les loto zawa donc mboka lelo ça va. Ponga mo pe 10 ans na mboko. Nde salo za na 10 ans pe 10 ans. Côté na wuta ba yebi donc 10 ans, succès na succès quoi. Who is the best? Ah, merci beaucoup. Na moni bile boy awa, pona ni boy awa. Oui, la best barbershop quoi. Ouais. Côté kata biso suki. Malgré les lots. Donc tout ça, ils ont net. Kata la semaine passée. Donc tout le temps. Combien de fois par semaine? Une fois par semaine. Est-ce que vous avez un feedback à repérer pour la salon? Pardon? Vous avez un feedback pour repérer la salon? Quand on est sur le bosso, the best barber shop, donc toujours meilleur. Parce que le 10e anniversaire, fêter le 10e anniversaire de Bango Lelo, est-ce que vous avez une parole à madame pour couper sa bango? Ouais, félicitations à Bango, Bazaba jeune courageux, Basali Masolo dans Sheffield, donc respect à trop. Donc toujours célébrer, toujours ces là. Zamba Kouma quoi. Merci. esengo etolakanga motema kajute kolongo komisa ngai kizenge soki osimbi ngai nalengaka neti kurai mokongo na ikuma dembo yo ngai natemelaka libumu na ye soki nalalelengo kandoto pepe kajute kolo Paulo de Souza ya Blandine de Souza esengo etolakanga motema pesene ya pambe komisa ngai kizenge soki asimbi ngai nalengaka netini na ye mokongo na ikoma dembo yo ngai natemelaka libumbu na ye soki nalalelengo kandoto pepe kajude kolo Shida Ibula Lolote Molisho esengo etondakanga motema ntango nabandaka wasanti eposio ya plesir lelo nakomi na ngai consterne Matinzobe mokonza la chéri opelisinga miso neti moto amisana nekolamba nakonika joloti nini lobi tozalaki oseka monamo osonge nini Maître Hakim Kabongo Kamba immeuble Kokaze Kongolo epala yo kuna soki bolingo esili yanga bolingo eza nango nanu kaju Moyo Lorenzo tesalila tir na feye papa na ngai nanu nayoka te basilani Yves Mumbata yanga na ye moto akokota kotikala na soni kwamemanga ebala santima elengi lokola ndobo ambisi na kangeni Dadi Mavungo fungola tambo finuku na yo kansunga na swa mwapi This is the best one shot, yeah? They're not gonna last anyway. Yeah.
Ya ngande pitchen bakolo masolo bato bande idéologie malgré kaka mais idéologie ka idéologie quoi on doit siège masolo yo se bandande awa ozambo collègue nanga amisi bakolo idéologie maison mère siège masolo quoi premier salon ya ba congolais na Sheffield yani kaza yi masolo Oza apeti na biso ya nike pe azawa bango nde ba soutenir biso makasi kala. Maintenant ça fait 10 ans. Yango to célébrer anniversaire na biso lelo ça fait 10 ans. Tota pe na comme ça na continuer. Omoni na yana bakisa lo moko. Omoni toko na mukili. Soko limbisa nezalité. Mais toza boyete. De lo moko za to famille. Et lo za solo ezake na mboka o titoya. Tokota ba chama, bandibu, mais papi, fiti, amisi, basala bor lelo, ke eboti pe bandie mususi lelo, tokomi na biloko mususi, biso ba congolais o sa rankiri sa nini, donc to famille. Eza lokumu ya Congo, o bandeko na biso basala eloko ya bien, lelo père moto roza la pe busy, o uti bulo boino koma palais, o yeno pa misi, o bombe na yo donc eza famille. Donc bato ne baza boy babra basu ba umena musana na bango donc to toujours soutenir bango. Donc toujours nera na lo banga manteka. Donc so bobo en anglais bata na parole ka bata aïe yani discours na lobite yani discours listen yo this is the best barber shop in Sheffield. This I miss the social Kofi Lomide they said it, and that's my papa. Waiting. That's why I come my haircut. Yeah, I'm a star. This mama, Papi, come here. That's Papi. Yeah, that's my boy. That's my brother. That's who do me haircut. Tell them. They don't know where I go. This is the Balotelli. That's a big boy in the town. Yote's cousin. Big boy in the town, brother. Yote's cousin. Respect, brothers. On dit quelque chose, moi je vais dire ça. Non, tu peux dire ce que tu veux. Il faut remercier 10 ans d'anniversaire ici. Joyeux anniversaire. Et Allah vous bénisse. C'est fini. C'est tout ce que j'ai à dire. I want to thank you. It's really nice food. This one, the best. Top, yeah. So not gonna be left. Trust me, best food. Non, je n'ai rien à dire. Je vous encourage toujours à... Tu dois dire quelque chose. C'est ça ce que je dis. J'encourage mes frères parce qu'ils ont commencé ce projet il y a 10 ans. Je les souhaite une longue vie. Non, tu as oublié de dire quelque chose. Message ezali na liboso eza oyo eza ndaku sina benga ndaku iko nyumba yetu tuko hapa iko nyumba yetu. That's why we are here. This is our house, so we are prouding, so we are celebrate, we are party, we are prouding, so we can speak for all language. Lingala, French, English. That's why we are here. Tozali awa poete tomoni ke ndaku na biso ezali esika na biso za progresser, mais toboyi ke tozala nungu mais tozala bolingo moko oyo ezali fete na biso omeli osisi okei na ndako olali. Toboyi batu ya nungu po biso po tozala bato babrigand, mais totie kimia ezala awa tozala boboto tozala bondeko. Mais nasengi na félicitation na amisi na papi ndenge baorganize eloko oyo. Ça me fait plaisir, il y a trop que God bless them, so we bless their family, everything, and they were company. Oh, we are here.
we see blessing for everybody we are inviting and we are present here. So we get the blessing from the Lord Jesus Christ. So nobody can do anything who he can take the advantage to come in here, because the blood for Jesus Christ to open all here, everything here. So we are blessing and we are celebrate, we are modeling, you know what I mean? I'm modeling for DK agency for Sheffield, you know what I mean? So now I'm here, you see, G-Star, you know, that's the show, identity, you know what I mean? So we can go to outside, you know what I mean? Bon, kwa jina naitwa Maleke, mimi ni mzaliwa wa Kivu, na saluni hapa ni saluni ya watu wa Kivu, wasema Kiswahili. Kwa kweli kabisa nimesikia raha sana saluni hii kufikisha miaka 10 ya huduma. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kama Mswahili wote ambao yuko Sheffield akishafika kwa hii saluni hapa, yani anakaka iko nyumbani kabisa. Watoto wa Kivu, watoto wa Uvira, ndio saluni ya Hamisi na ya Papi niko emo. Mimi mtoto wa Kivu. Yaani nimeshukuru sana kwa sherehe hii ya kueneza miaka 10 ya saluni, na ninawashukuru tena kaka zangu, kwa kweli ni wanalewa Waswahili wenzao vizuri na kuwatunza kama vile nyumbani. Kwa hiyo nipongezi hiyo kwa jumla. Nashukuru sana kabisa kwa huduma ambao wanafanya na kulea watu wa Kivu kama vile watoto wa nyumbani, na kama vile sheria za na desturi na asili yetu ya kupendana. Kwa kweli ni watu wazuri sana. Njoo shukurani hiyo hapo na wapongeza kwa leo. Nashukuru sana. Bon, ma solo ici, donc, on a mis à Zolokum Nae, 10 ans et assisté. Ça a maté 10 ans. Ça a maté pas de choc, on a 10 ans à Bobo, je sais plus. Donc, on a 8 ans. On a 8 ans, donc, on a un peu de bon moment. On a Kenya, okay, yeah, that's my name. That's my name. Kenya. I was told the story. Someone working in the midnight, it was like a replacement. The morning shift, he gave me that door. He gave me that door. Ya poso ils ont trop pour le salon de best, donc biso nous avons témoin oculaire, donc tant le bandaki na ndenge zo comme lelo, donc biso tozali
bon nga moko mpe sino estanke na simi musique DJ bon yango naye kosoutenir toujours bapeti na ngai donc biso oyo bavie toza kosoutenir toujours bon naye esengela tro na mokolo ya lelo bapeti na nga papi ambisi donc bango tu basimbi staff donc makambo ezokende toujours kokende liboso kwa bon naye esengela tro donc na passé micro pa ya roi gambol bon yanda asimi makambo donc napesi yaka service yango mpo napesi ye kaka yeman nga kutu naloba ye deja naosepela azwi moswala paloba bon rien à dire naloba ye na ebandeli so nakoloba na suka ezala oyo eleki awa donc eza kitoroto amisi na baraka papi baza baleki na biso bana mai na biso bandeko na biso eloko ekende ekomata 18 donc na Sheffield na bamboka tu ya Angleterre donc Sheffield ekoma kokwafe donc na Sheffield towana tu tozonidi mboka mosusu te mpo tovivre donc kote oyo pepele nasali commentaire yanga te nasali kaka ya awa pour dire na Sheffield towana tu donc oluka bavrai momi bavrai jo baintellectuel bato bakendaka boulot bato basungaka bafamille okuta bango na Sheffield. Oui, bonsoir, ça dépend de Herbe Rolandanga, Naza Patrick Abea. Oui, Naza vraiment un single, on s'est retrouvé pour fêter 10e anniversaire. Il y a salon de Best Air Kota. Oui, Naza vraiment un single, on a Missy. Nadia Missy, en tout cas, un très grand anniversaire. Naïbi Missy, ça fait un bon moment. C'est un gars courageux, il y a papi. Oui, Naza vraiment un single, on s'est retrouvé. Missy a prouvé, improve au Ayebi. Donc, Naza un chef d'entreprise, Denga Nazo Bengaye. Chef d'entreprise na associé na papi donc eza sengo munene ko se retrouver lelo na butu toza wati tongo donc on a rolo ba nazo tshela bango ba fleur nazo féliciter bango donc o eza 10e anniversaire pe naza na kondima ke notre souhaiter 15e na 20e ezoya donc eza rapona ko prouver ba jeune ba sala oyo monoko sala donc en tout cas Miss je suis fier de toi. I'm proud of you, naza fier na noso sala. Nous allons continuer à boyer, nous allons continuer à faire fester vieux. Nous allons payer Lucas informer les jeunes Moussou. Payer la Nanzela, voilà. Et nous allons saluer l'ensemble. Nous avons fait ça pour Royo, siège à ma solo. Donc, on a siège à ma solo. Les alliés, salon et Congolais, vrai Congolais. Il y a les bossos. ezalaki awa biso tu ebanda kuna titi ti bamisi bapapi baya ozokomona bord na biso ya kala nde naoloba boye ntina ya chefilo liboso na bi yango okomprendre o famille ata kuti onde eza boye donc makambo kuta koloba ebele eza te eza famille donc nanga kulee kuta mosuna ya te makambo ebele ebele na babisi nanga mais nasala effort onero a mis sa pesi ngai wana na ko jamais ko le bongo down donc talaka guest of honor donc nga pena don na boye bata do ba chenga pena na kitsa liboso kwa manteka don na apa manteka yani ka tazo mona bata weka bata wana bata. So now we need to talk to my brother Sam. Big up. Thank you, Amisi. Thank you ever so much. Thank you. Big up to Amisi. Big up to Jay. Rest. Amisi, thank you. Thank you very much. You've been a nice guy. Thank you to Papi. Thank you to the management of this salon. We love you and we love you all. God bless. Thank you.